Fashal horo self-help group Tangnokni fan, cement, plastic pipe, rod khogwi Twlangkha Kisa Sikokrokni bodol. Party muni kokto man khang kana party mong thayo thangi shoi ke Bisramganj thanani police. Tala bangga. Party munoti koktumani bisinte shaiman ka Fashal horo self-help group Tangnokni fan, cement, plastic pipe, Loha tei rod khogwi Twlangkha Kisa Sikokrokni bodol. Aba hai party muno nugui man ka charsholo. Paithago koktumar horjaka police rokno party muni koktuma man ka hankeno party mung thayo thang shoi ka police. O jagao ang dini phungo phaipuru ani sebi abo khai tongo erpor hotak ke yang nai mani BO office tala sabaijak amtoli DC village sinmongkha chorila mandi bile block sibaijolo Tripura ni andaro engko jaga tala bokhokjak Sikokrok mani khobake sini kobongma manai prai 1.5 lakh ni jinis khoka chair table nino jaga pipe rok tongo yabar khobake cement rok tongo yabar khogoi sin tabo orom bedai bung tongo Sini orang dia obok Sikok Thailand pura mana sini Kisa office BO office mana Twlangkha mai ka chair tongo muti kong mana bis tani kitchen ko tolawa kita chair table tongo sini obo fan tongo mana pura orang mana jeta BO office sing tong nang mana obo paijak fan chair table ko mo haika angka obo joton Twlangkha mai ka mia Khongoi ko sini odar phaine no phaine tala sabaijak ta ko hongke sunu khobor ban pori sing phaine peka police thangka thana thangka engke phaine borong nai peka angke sini tabu mo hai condition wi dong ta Padimno rugai ta mo shakthar mung rahana abojora no koksanai padimno tei chaitugune tu mung khorja tabok bishal kor thanani police bishal kor simi jiboni kokthum Chini Khorang